Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo se longx nyei, lomh nzoih dor-ziec Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu hnangv hungh nor bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv se yiem Matv^taai 21 zaang da'1 taux 11 yiemc. Matv^taai 21 zaang da'1 taux 11 yiemc. Aengx caux Lugaa 19 zaang 37 taux 40 yiemc. Lugaa 19 zaang 37 taux 40 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh taux fatv deix Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem ga'lanv mbong Mbetc^faa^ye wuov norm laangz. Yesu ziouc paaiv i dauh sai-gorx mingh ndaangc mbuox ziangx ninh mbuo, oix zuqc mingh nza'hmien wuov norm laangz. Yietv bieqc laangz ziouc buatc dauh maaz-li nyeiz ndoh jien wuov, aengx caux ninh nyei dorn, oix zuqc jaiv ken daaih bun yie. Se gorngv haaix dauh gorngv haaix nyungc, oix zuqc mbuox ninh, Ziouv qiemx zuqc longc ninh mbuo. Maaz-li nyei ziouv ziouc liemh zeih bun meih mbuo ken jienv daaih. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Oix zuqc mbuox Si^on Zingh nyei mienh, Mangc maah! Meih mbuo nyei hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh hnyouv suonc nyei, geh jienv maaz-li daaih, geh jienv maaz-li nyei dorn. Wuov deix i dauh sai-gorx ziouc ei jienv Yesu mbuox nyei waac zoux. Ninh mbuo ken maaz-li nyeiz caux ninh nyei dorn daaih, yaac zorqv ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv maaz-li nyei diqc daanz. Yesu ziouc geh jienv aqv. Maaih mienh camv haic longc ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv. Yaac maaih mienh gaeqv ndiangx-normh yietc dorv yietc dorv nyei dimc jienv. Mingh ndaangc nyei caux nqa'haav nyei zuangx mienh lomh nzoih heuc, Ho^saa^naa, ceng Ndaawitv nyei zeiv-fun! Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh. Ho^saa^naa, ceng yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh Tin-Hungh. Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem wuov zanc, yietc zingh mienh ziouc huaang jiex nzengc daaih, laanh naaic laanh, Naaiv dauh mienh dongh haaix dauh orqc? Zuangx mienh dau, Naaiv se yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv daaih nyei douc waac mienh, Yesu. Ih zanc mbuo aengx borqv jienv doqc yiem Lugaa 19 zaang 37 taux 40 yiemc wuov. Yesu taux fatv Ye^lu^saa^lem Zingh njiec ga'lanv mbong wuov zanc, zuangx sai-gorx ziouc lomh nzoih njien-youh nyei longc qiex hlo nyei ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo buatc jiex yietc zungv mbuoqc horngh haic nyei sic. Ninh mbuo ziouc heuc, Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih naaiv dauh hungh. Tin-dorngh maaih baengh orn, yiem hlang jiex nyei dorngx maaih njang-laangc. Yiem wuov maaih deix Faa^li^si Mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Hatc meih nyei sai-gorx mbuo sekv maah! Yesu dau, Yie mbuox meih mbuo, se gorngv ninh mbuo maiv ko lo, la'bieiv zungv oix zuqc heuc jiez daaih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic orqc. Ziouv Tin-Hungh hlo haic, Ziouv Tin-Hungh nyei mengh longx haic. Baamh gen mienh caux fin-mienh lomh nzoih coix yaac oix ninh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo, Tin-Hungh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh nyei mengh longx haic. Baamh gen mienh caux fin-mienh lomh nzoih ceng oix taaih ninh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz hnangv gaax se gorngv mbuo nyei laangz fai mbuo nyei mungv fai mbuo nyei saengv, mv fai mbuo nyei deic-bung maaih dauh mienh hnyouv longx gau, ninh zoux nyungc-nyungc se oix weic bun mienh duqv longx hnangv. Mienh maaih haaix nyungc baengc ninh yaac tengx zorc longx nzengc. Mienh camv hnyouv sie ninh yaac lorz nyanc hopv bun mienh nyanc. Mienh camv jaang nqaatv ninh yaac lorz wuom bun mienh hopv. Ninh maiv mangc piex haaix dauh, butv zoih mienh fai mienh jomc mienh, ninh yaac hnamv fih hnangv. M'jangc dorn, m'sieqv dorn ninh yaac hnamv fih hnangv. Domh mienh fai fu'jueiv ninh yaac hnamv fih hnangv. Mienh longx mienh fai butv baengc mienh ninh yaac hnamv fih hnangv. Haaix dauh maaih baengc ninh yaac tengx zorc longx. Ninh nyei hnyouv yaac baengh, ninh maiv waengc haaix dauh. Ninh zoux sic fih hnangv nyei bun dauh dauh mienh. Haaix dauh maaih baengc zuqc mienv hoic zuqc mienv muoqv, ninh yaac tengx zorc longx nzengc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv benx mbuo nor, hnangv gaax mbuo duqv dauh naaic nyungc mienh daaih yiem jienv mbuo nyei laangz, mbuo nyei mungv, mbuo nyei saengv fai mbuo nyei deic-bung, mbuo ziouc haiz hnangv gaax za'gengh maaih njien-youh haic aqv nor. Ei jienv mbuo a'jang haiz Ging-Sou gorngv jiex daaih, dongh Ziouv Yesu geh jienv lorh dorn bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, mienh camv za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Mienh camv ziouc heuc jienv mingh, baaux jienv nzung mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh gorngv, Hosanna, Hosanna, ceng jienv Tin-Hungh nyei mbuox mingh, ceng jienv Ziouv Yesu nyei mengh mingh. Ziouv Yesu geh jienv lorh dorn bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh se maiv zeiz liemh zeih cuotv daaih nyei ziangh hoc. Leih maiv go 500 hnyangx ndaangc Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, mv fai leih maiv go 500 hnyangx BC nyei dorngx, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Se^kaa^li^yaa, zungv jaa-ndaangc douc ziangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Se^kaa^li^yaa 9 zaang 9 yiemc hnangv naaiv gorngv, O Si^on nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Ye^lu^saa^lem nyei mienh aah! Oix zuqc heuc mbui nyei. Mangc maah! Meih mbuo nyei hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh baengh fim nyei yaac duqv hingh jiex. Ninh hnyouv suonc nyei geh jienv maaz-li daaih. Naaiv deix jauv-louc cuotv daaih tengx mbuo aengx jaa bieqc hnyouv gauh longx. Naaiv deix jauv-louc cuotv daaih tengx mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh ei jienv Ging-Sou mbuox mbuo wuov, Tin-Hungh jaa-ndaangc hiuv nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh jaa-ndaangc buatc nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Mbuo baamh mienh nor, mv maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo haih mangc duqv buatc wuov ndaangc nyei sic. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih mbuo cingx daaih mangc duqv buatc. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih aqv, mbuo cingx daaih hiuv duqv hnangv. Ih zanc nyei ziangh hoc nor, mbuo buatc Janx cuotv TV, mbuo buatc Janx gorngv taux biei biaa hnoi wuov ndaangc nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv, njang hnoi hnangv hnoi oix duqv mbiungc, mv baac jiex mingh lungh opv, jiex mingh cingx daaih lungh hlorngx. Maaih deix ninh mbuo yaac gorngv, njang hnoi hnangv hnoi cuotv nyutc nyei, mv baac jiex mingh lungh opv, jiex mingh lungh oix duih mbiungc aqv. Naaiv deix jauv-louc se Janx gorngv taux duih mbiungc nyei jauv fai gorngv taux maiv duih mbiungc nyei jauv. Ninh mbuo maaih ga'naaiv ziux wuov lungh, ninh mbuo ziux, ninh mbuo hoqc, ninh mbuo cai daaih. Maaih camv nyei se gorngv duqv zuqc nyei, yaac maaih camv nyei ninh mbuo gorngv daaih maiv zuqc. Mv baac baamh mienh gorngv nyei jauv ninh mbuo haih gorngv duqv mingh wuov ndaangc 50 hnoi aengx lauh se 18 hnoi hnangv. Mv baac dongh mbuo baamh mienh buangh nyei sic, mbuo baamh mienh buangh nyei jauv, mbuo nyei deic-bung oix cuotv sic nyei jauv nor, maiv maaih haaix dauh aqv haih hiuv duqv, maiv maaih haaix dauh aqv haih cai duqv zuqc. Mienh muoz-doic aac, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih buatc nzengc wuov ndaangc nyei nyungc-nyungc. Maiv gunv 500 hnyangx wuov ndaangc maengx fai ziex cin hnyangx wuov ndaangc maengx fai maiv gunv maaih mbuoqc ziex baeqv cin waanc hnyangx wuov ndaangc maengx, Tin-Hungh yaac buatc nzengc, Tin-Hungh yaac hiuv nzengc mi'aqv. Dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx nyei jauv, dongh Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv ziangx, jaa-ndaangc douc ziangx nyei jauv, nyungc-nyungc zungv oix zuqc ei jienv ninh nyei waac cuotv daaih. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv, I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh nyei sai mienh caux Faa^li^si Mienh, ninh mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv loz-ngaengc waac nyei jauv longx nyei. Hnangv naaiv mbuo ziouc hnamv daaih ninh mbuo hiuv duqv Se^kaa^li^yaa jaa-ndaangc gorngv ziangx, Njoux Ziouv oix daaih geh jienv maaz-li dorn fai lorh dorn bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Mv baac ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv maiv sienx Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv maiv zipv Njoux Ziouv. Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo caux jienv mienh camv heuc Ho^saa^naa, ceng jienv Ziouv Yesu mingh, yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh hlo haic, Ziouv Tin-Hungh nyei mengh longx haic. Baamh gen mienh caux fin-mienh lomh nzoih coix yaac oix ninh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Baaux Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo, Tin-Hungh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh nyei mengh longx haic. Baamh gen mienh caux fin-mienh lomh nzoih ceng oix taaih ninh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Baaux Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa, baaux Ho^saa^naa ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yaac maiv daan yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh, yaac maiv daan Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo heuc jienv ceng Tin-Hungh, baaux jienv nzung ceng jienv Ziouv Yesu mingh hnangv. Mv baac mbuo haaix zanc yaac haiz maaih norqc heuc jienv ziex nyungc qiex nyei ceng Tin-Hungh. Mbuo yaac haiz lomc zaangc nyei gaengh qiex kuv muangx gau maaih ziex nyungc nyei heuc jienv ceng Tin-Hungh. Maaih saeng-kuv ziex nyungc nyei yaac heuc jienv ceng Tin-Hungh. Maiv daan Tin-Hungh zeix daaih yiem lomc zaangc nyei ga'naaiv heuc jienv ceng Tin-Hungh hnangv, mbuo baamh mienh yaac heuc jienv ceng Tin-Hungh. Baamh mienh yaac maiv daan longc nzuih ceng Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh mbuo aengx zoux duqv ziex nyungc ga'naaiv qiex kuh muangx haic longc ceng Tin-Hungh. Mbuo mienh nor se maaih ndongh nux, maaih nzatc, maaih loz-nzox ziex nyungc nyei. Janx nyei nor za'gengh maaih camv gau, mbuo gorngv mv hingh aqv. Mbuo haiz naaiv deix lomc zaangc nyei gaeng, lomc zaangc nyei norqc, caux ndongh nux yietc zungv weic ceng Tin-Hungh. Za'gengh nor, horpc zuqc wuov deix Yiutai Mienh nyei domh sai mienh caux jienv sai mienh, caux jienv yietc zungv Faa^li^si Mienh corc dorh jienv baeqc fingx baaux nzung ceng Tin-Hungh. Dorh jienv baeqc fingx zipv Ziouv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem daaih, dorh ninh mbuo nitv Tin-Hungh, dorh ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zeiz nyei, sai mienh nyei gong, Faa^li^si Mienh nyei gong, m'daaih horpc zuqc dorh baeqc fingx nitv Tin-Hungh, dorh Yiutai Mienh nitv Tin-Hungh, dorh Yiutai Mienh lorz Tin-Hungh, dorh jienv Yiutai Mienh baaix ceng buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo maiv hnangv naaic zoux. Daaux nzuonx ninh mbuo lorz jauv doix-dekc Ziouv Yesu. Daaux nzuonx ninh mbuo oix bun baeqc fingx sekv-sekv nyei maiv dungx klo, maiv dungx zipv Ziouv Yesu. Naaic se dongh Faa^li^si Mienh nyei hnyouv oix nyei sic. Naaic se dongh Faa^li^si Mienh nyei eix ninh mbuo oix zoux nyei jauv. Weic naaiv wuov deix Faa^li^si Mienh cingx daaih gorngv mbuox Ziouv Yesu, Mbuox meih nyei sai-gorx mbuo maiv dungx klo maah! Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv wuov deix mienh maiv klo nor, la'bieiv zungv oix zuqc heuc jiez daaih. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor? Naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Zeiz nyei, yie nor yie hnangv naaiv bieqc hnyouv. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac hnangv naaiv bieqc hnyouv fih hnangv nyei. Tin-Hungh zeix mbuo lungh ndiev mienh daaih. Mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, mbuo haih gorngv waac, mbuo haih baaux nzung, mbuo haih jiu tong nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc longc mbuo nyei hnyouv zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc longc mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng Tin-Hungh, gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo yaac horpc zuqc longc mbuo nyei qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. M'daaih hnangv Ziouv Yesu gorngv wuov nor, Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mienh maiv klo, la'bieiv zungv oix zuqc heuc jiez daaih. Hnangv naaiv se sueih mbuo ganh dingc aqv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv, mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo zungv oix longc mbuo nyei hnyouv zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo zungv oix longc mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng Tin-Hungh, oix longc mbuo gorngv nyei waac taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo yaac oix longc Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei qaqv dorh daaih fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, tengx ganh dauh mienh nyei sienx fim gauh haih hlo gauh henv, yaac tengx maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz haih hiuv duqv Ziouv Yesu. Ninh mbuo sienx Ziouv Yesu ziouc caux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yie nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv baamh gen se dongh naaic deix gong aqv. Ei jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, Tin-Hungh bun mbuo maaih nzuih, Tin-Hungh bun mbuo haih cuotv qiex baaux nzung, Tin-Hungh bun mbuo haih gorngv waac. Hnangv naaiv mbuo za'gengh horpc zuqc longc daaih ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv, Tin-Hungh bun mbuo maaih nzuih, Tin-Hungh bun mbuo haih baaux nzung, haih gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo sekv-sekv wuov mbuo maiv zoux nor, mbuo m'daaih benx maiv lamh longc nyei ga'naaiv mi'aqv. Tin-Hungh zeix la'bieiv daaih, maiv zeiz bun la'bieiv gorngv waac, maiv zeiz bun la'bieiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv bun la'bieiv maaih nzuih gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh nyei mbuox. Mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv mbuo benx baamh mienh, mbuo haih baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo haih longc mbuo nyei nzuih gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo gapv jienv mbuo nyei nzuih, mbuo maiv baaux nzung ceng Tin-Hungh, maiv longc mbuo nyei nzuih laengz zingh Tin-Hungh, maiv longc mbuo nyei nzuih ceng Tin-Hungh nor, mbuo ziouc benx maiv lamh longc nyei jaa-dingh, yaac benx maiv ziqc zinh nyei jaa-dorngx mi'aqv. Mbuo aengx daaux nqaang diqv dien, dongh Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu geh jienv maaz-li fai geh jienv lorh dorn bieqc Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo jaiv ninh mbuo nyei lui dorh mingh dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu geh jienv lorh jiex. Zuangx mienh yaac fih hnangv nyei, jaiv ninh mbuo nyei lui dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu geh jienv lorh yangh gu'nguaaic jiex. Yaac maaih mienh camv nyei mingh gaeqv daauh normh daaih dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu yangh naaic mingh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo caux zuangx mienh jaiv ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu yangh. Naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz? Zeiz nyei, naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv muangx Ziouv Yesu nyei waac, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv taaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ziouc hnangv naaic zoux. Ninh mbuo jaiv domh lui dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu geh jienv maaz-li jiex. Maaih deix maiv maaih domh lui, ninh mbuo ziouc mingh gaeqv daauh normh dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu geh jienv maaz-li yangh naaic mingh. Naaiv se ninh mbuo zoux sic bun cing gorngv ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu, ninh mbuo taaih Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Hungh, ninh mbuo taaih Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Maiv gunv jauv laih hlopv nyei, jauv maaih nie-mbung nyei, jauv m'nziex maaih saeng-kuv nqaiv nyei, mv baac ninh mbuo laengz siev ninh mbuo ganh nyei lui, jaiv daaih dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu geh jienv maaz-li yangh gu'nguaaic mingh. Naaiv se m'daaih mbuo buatc hnangv Janx zoux cuotv TV wuov nor, se gorngv haaix dauh zoux hlo nyei domh jien fai hungh diex mingh haaix norm dorngx nziaauc, ninh mbuo lorz suang-siqv fai ndie-siqv dimc jienv jauv bun hungh diex yangh gu'nguaaic mingh. Naaiv se eix leiz dongh naaic aqv. Weic zuqc baeqc fingx taaih hungh diex, ninh mbuo ziouc lorz suang-siqv nzueic nyei, nzengc nyei, siang nyei, dorh daaih dimc jienv jauv bun hungh diex yangh gu'nguaaic mingh. Mv baac Yiutai Mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv maaih naaic suang-siqv, ninh mbuo maiv duqv mbenc daaih hnangv naaic nor. Liemh zeih ninh mbuo ganh maiv hiuv duqv cuotv daaih nyei jauv. Mv baac dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo longc dongh ninh mbuo maaih nyei zoux bun Ziouv Yesu aqv. Wuov nyungc, dongh naaiv deix jauv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv deix jauv mbuo yaac sienx gorngv, Tin-Hungh zorqv ninh nyei waac fiev jienv a'naaiv Ging-Sou weic njaaux yie yaac njaaux meih. Oix bun mbuo lomh nzoih maiv dungx zuotc Faa^li^si Mienh nyei nyungc, doix-dekc Ziouv Yesu, maiv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, lorz jauv ngaengc Ziouv Yesu. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo nyei nyungc zeiv, yaac zuotc yietc zungv dongh heuc jienv hlo nyei, ceng Tin-Hungh nyei mbuox, taaih Ziouv Yesu nyei mengh wuov deix mienh nyei nyungc zeiv. Yaac njaaux mbuo longc mbuo nyei nzuih taaih Ziouv Yesu, longc mbuo nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac longc mbuo maaih nyei ga'naaiv zoux weic taaih Ziouv Yesu. Tin-Hungh oix mbuo longc mbuo nyei hnyouv sienx yaac muangx Ziouv Yesu nyei waac, yaac ei jienv zoux. Tin-Hungh yaac oix mbuo longc mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng Tin-Hungh, longc mbuo nyei nzuih gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Tin-Hungh yaac oix mbuo longc mbuo maaih nyei ga'naaiv zoux sic weic bun cing mbuo taaih Tin-Hungh, weic bun cing mbuo hnamv Tin-Hungh, weic bun cing dongh mbuo haih zoux nyei mbuo zungv zoux weic Tin-Hungh aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc doix zuqc se gorngv mbuo benx wuov deix sai-gorx mbuo, yaac benx wuov deix Yiutai Mienh nor, mbuo siev duqv jaiv mbuo nyei domh lui an jienv wuov ndau dimc jienv wuov jauv bun Ziouv Yesu yangh nyei fai? Yie maiv haiz meih mbuo dau nyei waac, mv baac yie hiuv duqv meih mbuo yiem hnyouv hnamv gorngv, O, se gorngv mbuo doix zuqc ninh mbuo nor, Mbuo zungv laengz jaiv mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu yangh nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaiv dau, hnangv naaiv yiem mbuo nyei hnyouv gorngv nor, za'gengh longx haic aqv. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc lomh nzoih zoux longx nyei jauv, zoux longx nyei sic, tengx dongh mbuo mangc duqv buatc nyei mienh. Maiv gunv dongh mbuo haih taaih nyei mienh fai maaih deix ziangh hoc dongh mbuo maiv haih taaih nyei mienh. Mv baac mbuo zungv oix zuqc zoux sic daaih bun cing gorngv mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo taaih mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo cingx daaih zoux longx bun naaic dauh mienh fai naaic dauh gorx-youz hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei jiu-baang qiemx deix nyaanh weic bun mbuo nyei jiu-baang mienh mingh zunh kuv fienx, mv baac nyaanh maiv gaux, wuov nyungc tov naaic gaax mbuo gan, wuov nyungc mbuo laengz jaiv mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu yangh nyei fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv. Maaih ziex nyungc jauv nyei. Maaih eix leiz bieqc taux mbuo jaiv mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu yangh. Hnangv naaiv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, da'faanh mbuo zoux longx nyei sic, da'faanh mbuo zoux kuv nyei jauv, maiv gunv siev mbuo nyei zinh nyaanh fai, siev mbuo nyei ziangh hoc fai, siev mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx fai, yietc zungv gapv jienv ndongc haaix zungv maaih buonc bieqc taux mbuo jaiv mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv bun Ziouv Yesu yangh. Mienh muoz-doic aac, wuov deix Faa^li^si Mienh zoux haaix nyungc maiv oix bun mienh camv heuc jienv ceng Ziouv Yesu? Zeiz nyei, Faa^li^si Mienh maiv taaih Ziouv Yesu, maiv oix bun mienh camv ceng Ziouv Yesu, se laaix ninh mbuo ceng-hlo zoux maux maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Naaiv se ndortv zuqc ninh mbuo ganh aqv, weic zuqc wuov deix mienh camv heuc jienv ceng Tin-Hungh njien-youh nauc nyetc gau. Mv baac Faa^li^si Mienh hnyouv maiv longx yietc deix, hnyouv maiv njien-youh. Mienh camv duqv zipv njien-youh, ninh mbuo duqv zipv nzauh nyei jauv, ninh mbuo duqv zipv hnyouv maiv longx nyei sic. Naaiv se hoic zuqc ninh mbuo ganh hnangv, maiv zeiz hoic zuqc Ziouv Yesu, maiv zeiz hoic zuqc mienh camv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc jangx longx naaiv norm dorngx. Mbuo maiv dungx ceng-hlo, mbuo maiv dungx zoux maux, mbuo maiv dungx mueic jieqv ganh dauh duqv mengh dauh mbuo maiv duqv, mbuo maiv dungx mueic jieqv ganh dauh duqv longx mbuo maiv duqv. Mv baac mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix, mbuo horpc zuqc lorz jauv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Dongh naaiv aqv, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Dongh naaiv aqv, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv ziouc tengx mbuo duqv njien-youh buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Ziepc longx